BSL, Sain Cymraeg. Golygfeydd o Gonwy. Dros y ganrifoedd, mae arlunwyr a ffotograffwyr wedi dehongli tirweddau Conwy mewn gwahanol ffyrdd, gan ymrywio o olygfeydd rhamantus hiraethlon o Gastell Conwy i diroedd chwedlonodd a ffier na chafodd ei adeiladu erioed. Mae'r gweithiau hyn yn rhoi cipolwg ar agweddau a gwerthoedd cymdeithas ar y pryd. Beth mae'r arlunwyr hyn yn ceisio dangos yn eich barn chi?